ngwana ke misa se mohlolo o tla o etsa lo nohle. What my boy? Why? Ha ke na o senya nako e wa utlwa o monate ka kang ha motho mongwe kena ka lapeng la hawa jala phereka le hona o le fihlile hantle mo ke batlang heke miso Ke misho ka go fa ihla ha ke tsebe na o bang o tseba lo jene se madi yeso nka be ke molaka letsa go jwa ke di batana Okay, me mo. Bata me. Wa tseba se bona se etsa etseng ke hore ke miso jalo ka molwana wa ka ke ne ke mo rata ke mo tshepa o bapalletse ke leleng ena ka a ngoteletsa lehloyo le tibileng ho wena ka mashaka Mangwe. tala ka bara ke miso ka jere ko Ha ke ba dilo mmona yo mo. Wa dira tsela yo a tlontlang ka teng. Go ntetse. Hona keng e kare e pakeng tsa hao le mathula. ka be se ke pota ba le se tamela kala nyana hle wa le kwa tamele he Sekete hanta o tseba ha ke ngwana mahlomola a itseng o kena ke mang A ka ha ibile ke gotse ke di batla se ke le fela. Se ke tla bona hosane ha ke tsoma sengwe. la nyofa mo le tsamang ke a bona e seng ka mogale mati sekete